Pendesian si Daud, sai unang mauhom ho, ale debata ni puji-puji aku, ai ngagang do pamangan ni jahat do pangalajak mangalo au, akana makatai dohot au magdila si pa oto-oto, cala di haliangi au, dohot akka hata hasomokan, cala di musui au suara paralaan, sai di alon nasido do au, balos ni holong ni rohakku, alai sai magtangyang do angko au, cala di apeon do tu au haja haton, balos ni denggan basa, cala hasomoran, balos ni holong ni rohakku. Pabakit masa dapak jahat pandapotan na, cala sai jongjong madisya munna pangasungi, tole dihumi ibana, kuwag maibana tadap jahat, cala kapi dosa matang yang nai, salam tuotik nama aka age-age nai, ikon na asing jumaro tohonan na, setaring lapin ma anakon nai, cala mabalucol manai, semo pasopas ma anakon na manggo-anggo, cala samadiori sida buan na sida horong sian pagulang-ulangan na sidai. Tadi hihis pangurangan masude na diibanai, cala sai dipupusi halak na pulik ma na sinamot-samot na, seunang ma adon na patete asin hatu ibana, cala seunang adon na asir watu anakona akan natading dilapit, seripuk ma pinopang nai, sai siap magawang na sida di sudut paduaon, sai taring mahajahato ni ama na sida tu adonai, sa jala seunang taksesa dosa ni inanai, sai totong ma akai di hadapan ni adonai, cala ibadah mandiapon bagi tanah sida sian tanoon. Ala naso diingot mabain asini koha, cala dilotongi sada bawa na dangol jalan na pokos, jalan na jiput hian makoha, na imbunuon na, dihaholongi koha na do togo-togo, jalan manginuna matu ibana, cala jang dihalomohan pasu-pasu, jadi matau masian ibana, di aliton do togo-togo hian pakaian, di aliton do togo-togo higa pakaian na, cala jadi ditopot ma tu bagasan diri na songon aik, cala songon minyak tu bagasan holi-holi na, asa songon ulos na di napolon mai tu ibana, cala kabe hos na totong hinobaon, imanian upania kena mangalo au sian adonai, dot aka pakpakuli na cat dopat tiki. Ale yang kau au, ali Tuhan Adonai, oham madi au ala ni kuarmi, aina denggan do asini koham, sai palua ma au, aina dangol jalan apokus do au, jalan mabuang do hak beri bagasan, songon halinu na pagis tang diri na do au halau salpu, dilotongi do au songon si hapok, rabat-rabat do ulu ni totu di bain pagpuasaun, jalan merus do si buku, dang bemak miak, cala ikon si ele-ele son nasida nama yang au, akan mangu berbe ulu nasida i magdida au. Sai urupi ma au ale adonai de pataku, setupai ma au hobar tu asini roham, asa tung ditada nasida tanganmu doi, hodo ale adonai ma baitsa, mambugai ianggo nasida, ale ma masuk-masuk do ianggo ho, hedo akan nasida, habeta urak do, cala maglas ni roham mana posom, sema pakaian haurau do sogut akan na mangalo au, cara ditapol hon hai daun nasidai songon sape-sape, pujion situtu ma adonai mahite-hite pamangaku, cala pati buloku maibana ditonga ni hatokopan, hai jongjong do ibana disiamuni na pokos, lau palua untuk dinai sian aka na mangur magutang hosa.